Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ngemeko ephuma phaa kuJunior Khanye, ethetha malunga ke nemeko ke kaPhuso Dithejane. Esitsho ke phaa uJunior Khanye sithi Kaizer Chiefs yenza iphutha elikhulu ngoyeka le nkwenkwanyana ihambe ujoyina phaa iTS Galaxy. Esitsho sithi yenye ke yeplayers bizawunceda Kaizer Chiefs isebenzisane phaa noLebogang Maboe. uLebogang Maboe asebenze phaa uKaizer Chiefs njenge-defensive midfielder, aze lo mfana ke asebenze njenge-attacking midfielder phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Uthi uJunior Khanye ke yena ke ngokwakhe umbono ebengavuya le nkwenkwanyana ke into yokubana ke ingabuye iphindele phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs, ngoba kuloyiko lakhe enguJunior Khanye into yokubana ke iSundowns nePirates zijongile ngale ndlela ke iphefuma ngayo phaa kuTS Galaxy. Kungenzeka enye yazo ezo team zithi ikhawuleze ke zithi hlwile player zihambe zokuyisebenzisa. Umzekelo uPhuso Dithejane yi-Player of the Month ebegqiba ukunikwa phaa i-award umfana omdala. Kudala ke ezichola ke ezi-awards umfana omdala kulo nyaka. Into ethetha ukuthi ke uPhuso lo usefomini, kodwa ke ndimngqinela uJunior Khanye malunga nomcimbi weform. uPhuso Dithejane ufomile umfana omdala kakhulu, iform yakhe iphezulu phaa kwi-TS Galaxy. Uyadlala futhi ke ayibo buxoki ke obo, siyambona nathi kwinto yokubana kumfana omdala uyadlala kakhulu. Nathi sesizibuza umbuzo yokubana ke ingaba iKaizer Chiefs kangiyibone na le performance intle kangaka phaa kulo mfananyana, yazi yathatha isigqibo sokubana mayimkhulula aphume phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Kodwa ke into yeKaizer Chiefs ne-TS Galaxy ke awunokhawuleza uyingene, ngoba ke umlumzana uTim Sukazi kunye neKaizer Chiefs banobudlelwane obuhle kakhulu, ngoba kwayibeke yacaca kwiKaizer Chiefs wathi ucela imnikezele nkwenkwanyana yena uza kuyisebenzisa. Into edibenise uTim Sukazi neKaizer Chiefs ke obabudlelwane babo akufunekanga bophulwe, ngoba uTim Sukazi ebeka iKaizer Chiefs yakhomba iplayer ku-TS Galaxy akalibazisa uyayikhulula, waze wathetha igama kuTim Sukazi wathi wakhula esapota iKaizer Chiefs futhi usayisapota nangoku aseneteam yakhe iKaizer Chiefs. Into ethetha ukuthi ngoba budlelwane babo ngeke zebumoshakala uba wazikhombela laa nkwenkwanyana phaa umlumzana ke uTim Sukazi. Enye into ke Junior Khanye ke mfana omdala uthetha inyani laa nkwenkwanyana siyayibona nathi iyaphefuma futhi iphefuma kakuhle kakhulu. noHugo Bros uye wayincoma kakhulu, wathi ibhola layo likhulu lidlala kakuhle kakhulu futhi ke wonke umuntu uyayibona loo nto. Kodwa ke kuyenzeka abafana bancinci bangaphefumi phaa uKaizer Chiefs. Umzekelo banintsi osamkelo Zwane, umzekelo Happy Mashiyane. iKaizer Chiefs ke ngoku ibathathe bagcinise xa ibakhupha zube ingabagxothi ngabakhalali, mhlawumbi basindwa lijezi leKaizer Chiefs kuba ke iKaizer Chiefs ke iyitimu enkulu. Xa ibakhulula ke ibasa kwiitimu ezifana neTS Galaxy zube ibasento okubana baziveze babonwe lelizwe into yokubana bayadlala, banayo italente, ngoba kaloku bagxekwa xa bedlala phaa kuqela leKaizer Chiefs ke besindwa lijezi leKaizer Chiefs kuthiwe phaa aba bantu abayinike izinto iKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ke xa ibakhulula ke ibanikeza iitimu ezincinci ke TS Galaxy zube ifuna ubonisa into yokubana aba bantu banaso sakhono, qha basindwa ligama leKaizer Chiefs. Xa ibanikeza iTS Galaxy bifuna ziveze umfana abona kanti okubana ikhona italente apha, umfana ngakwazi kuyenza le nto, umfana ngakwazi kuyimela iSouth Africa. Nangoku ke ngoku bambonile, umzekelo nawe ke ngoku Junior Khanye usho wambona kuPhuso Dithejane into yokubana ke unesakhono, ngoba uyambona phaa kwiqela leTS Galaxy. Into ethetha ukuthi umfana omdala ke iKaizer Chiefs incedi limkhulule ayoziveza into yokubana ke ungubani na. Injalo ke masithembe into yokubana ke iKaizer Chiefs ngelinye ilanga izawusithatha isigqibo sokubana umfana iphinde yomlanda imbuyisele ngaphakathi. Ndifuna ke baphulaphula ke ningene nanitsho into yokubana ke nina niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.